United States of America. Okay, thank you. Tabuk sanani muchungo khoroksa takhuk America ni phaijak. Ang tongma nok tolao phai bathakjak iko bini luggage rok kwbangma iko nai nai di norok. Luggage rok bo, bono khoroksa bukhuk obo o address rwkha. Chino ang tongma nokni address rwui bono naisingwi tonkha. Bo duporni 2tani siming naisingmani tabuk, papa koita tam khanala tabuk? 4:31. 4:31 tam tongo, khoroksa bukhukjwk bumung saliya ang, bumung bo sato saka, ang tong siwang. Takhuk tei bukhuk song, belai no lachima singsa. Not giving your condition right now. Giving me what? Giving your conditions for the United States. Bo ano phone number rwkha do, phone number rwkha, a phone number ang call khaimani, tabuk switch off. Hinkhe switch off hinkhe bo tabuk bono nasingwi tongo, omswk khe bwkha kolok bini friend bai malainani bagwi borok Facebook twi sinilai phu. Facebook twi sinilai hwnwi sao, hinkhe tabuk finance swkang bo contact khlaino phaikha, phaimani bo boroni phaikha bini bandobi bai malainani ba bini bandobi ya, bini kisingjwk bai bini mare bai malainani hwnwi America ni bo tini chini Tripura o phaiwi, bini a friend se tabuk kwmajak. Biyang thaka borok thanai saijima yang tonga bo tabuk. Hinkhe tabuk, Broksa, that means I'm alone. Tabuk, Broksa, that means I'm alone. Khoroksa. Broksa. Means alone, no? No, it means one. Khoroksa, khoroksa. Khoroksa. Yeah, khoroksa. Khoroksa. It means alone? Yes, alone. Yes. Hinkhe bo bai sinilaijak, balukjak hinwi sao Facebook twi. Humans. Khorok. It's khoroksa. So if you define in things or Mo papa tamrok salai tong. Mo khai tabuk We define to animals. Ang baso Ingraji rok maya hwnkhe ba. Animals would be much. Hwnkhe taisa America ni Ingraji rok sarno, America ni Ingraji rok hwnkhe chwng bujina rok phansa, ai je bujina rok phansa aswk buji marwkya hai ma tongma. Mosquito. Amo hai ta hwnkhe thampui warjakmani thampui. Ta sachiri thampui warjakmani bo. If you say belai, it's say all. Belai is all. Mo mosquitoes.